hacemos de todo. Lo que no sabemos rápido le hallamos, nos tocó y ni modo. Sin recursos a cómo le batallamos, así nos tocó vivir y me da gusto, porque somos de trabajo, nunca nos rajamos. Con un trago de agua nos alivianamos, así me enseñaron. Lo que no puedas y que no hay que aprenderlo, porque un día te va a servir y vas a ver. Así me dijo mi viejo. En el rancho con los güeros, de albañil o jardinero, en el campo cocinero, pero sacamos dinero. Aguantamos en el jale, batallando pero sale, y no nos morimos de hambre. Tengo escuela de los grandes. Y esta va para todos los mexicanos que no se rajan día a día. Y así suena la demanda. ¡Ánimo! Las marcas no valen, lo que vale es que le des bien duro al jale. Es más importante ser humilde, porque eso te hace más grande. Ser derecho y de palabra, que los hombres se forman de lo que hacen. Hacemos de todo, nada fácil, pero le hallamos el modo. Así es en mi tierra, desde abajo, porque la vida te enseña. Un saludo pa' mi raza y pa' mi gente, que anda duro haciendo leña. En el rancho con los güeros.